origem da caipirinha remonta a 1918 em São Paulo, onde era oferecida como bebida medicinal contra uma epidemia de gripe espanhola. A base principal da caipirinha é a cachaça. Caipirinha de abacaxi, maracujá, de morango e limão. Abre a boca. É como gelo, sem cachaça. Tá legal. Tá legal. Tá legal. Abre a boca. É como gelo, sem cachaça. Tá legal. Tá legal. Tá legal. Tá legal. A origem da caipirinha remonta a 1918 em São Paulo, onde era oferecida como bebida medicinal contra uma epidemia de gripe espanhola. A base principal da caipirinha é a